Петӗр Хусанкай, ҫӗршывӑмӑр пуҫламӑшӗ, калаканӗ Тури Юнтапари виҫҫӗмӗш класра вӗренекен Виктория Файзрахманова. Сан килӳ Вӑтакасра, хамӑр кил ялан асра. Ҫавӑшӗ ҫӗршывӑмӑр, ҫав та, ҫав кӑна та мар. Анаткас та пур ялта, Турикас та пур тата. Вӗсенче те ачасем пӗр класра ларакансем. Хамӑр ял вӗҫне тухсан, эс ҫеремлӗ ҫул куран, ҫав ҫулпа утсан-утсан эс шоссе ҫине тухан. Ҫулӑн икӗ хӗррипе йывӑҫ лартнӑ йӗркипе тикӗс сарнӑ ҫулпала унталла та кунталла ыткӑнаҫҫӗ машинсем, ҫӑклӑсем, ҫӑмӑллисем. Тӗлӗнсе пӑхса тӑран, ачасем аташасран аслӑ ҫулӑн хӗррине юпа лартнӑ. Ун ҫумне шӗвӗр пуҫлӑ ик хӑма ҫыртса ҫапнӑ вулама. Пӑр хӑми ҫине «Канаш» тесе ҫырнӑ ҫав юлташ. Теприне вӑл пит капмар авса хунӑ Шупашкар.